Al hilo de la película de Alejandro Amenábar, en la que habla de la figura de don Miguel de Unamuno, para explicar el transcurso también, el comienzo sobre todo de la Guerra Civil Española, nosotros también estamos recuperando la figura de don Miguel de Unamuno y lo estamos haciendo a través de una serie de vídeos en las que estamos narrando algunos de sus poemas, algunos de sus escritos. Igualmente también tenéis dos podcasts para informaros todavía más sobre la filosofía de don Miguel de Unamuno, y también tenemos audiolibros y la única grabación que tenéis disponible de don Miguel de Unamuno, que la tenemos en YouTube. Así que podéis acceder a todo este material para poder seguir profundizando en la figura del autor. Pero claro, la clave es, ¿qué nos dio don Miguel de Unamuno? O por qué profundizar en don Miguel de Unamuno. No es por la película, es que don Miguel de Unamuno seguramente uno de los pensadores más importantes y más fecundos de los últimos tiempos, y hablo en general, no solo del panorama español ni solo del panorama de habla hispana. Estamos hablando de un nuevo Kierkegaard que ha quedado un poco en cierto momento de la historia relegado a la literatura, pero don Miguel de Unamuno era un amante de la duda, era un ser en constante conflicto, lo explicamos en uno de los podcasts. Y las personas o los pensadores que lo que hacen es levantar polvo, darnos conflictos, en realidad son los que alimentan a los amantes del saber, como damos por eso que son los seguidores, los que vienen a ver estos vídeos seguramente son amantes de la duda, de la pregunta, del saber. Pues bien, pocos amaron tanto esta actitud de perseguir el conocimiento que don Miguel de Unamuno. De hecho, en este mismo canal tienen el audiolibro de Mi religión, en el que él mismo dice: mi religión es buscar la verdad en la vida y la vida en la verdad. La misma religión que tenemos en filosofía. Por eso vamos a aprovechar y poco a poco vamos a ir trayendo material de este pensador, porque ¿por qué aprender de él? Porque es una tarea pendiente, seguramente. Totalmente una figura olvidada, sobre todo desde el punto de vista de la filosofía. Nos centramos en los estudios básicos, en la figura del literato, pero también conviene que le prestemos atención a toda la filosofía que os estamos desgranando en estos días y con anterioridad también a través de filosofía. Así que... una filosofía que enamora, y para prueba yo. Sí, desde luego, también tenéis ese vídeo disponible. Y dicho lo cual, esperando que disfrutéis de todo el contenido, permanecemos alerta en todas las redes sociales. Ya sabéis que además de YouTube, nos tenéis en Facebook, en Instagram, en Twitter, a través de nuestra página web, en iVoox, en Spotify y en iTunes. Creo que no se me olvida ninguna. Así que, y en el mundo de las ideas de Platón también estamos allí, pero es difícil acceder. Sí, más complicado. Dicho lo cual, nos seguimos viendo por las redes, permanecemos atentos, y también si tenéis alguna petición que hacernos con respecto a su figura o cualquier otro pensador, sabed que estamos alerta. Suscribíos al canal, si queréis ver estas cosas de Unamuno. Además, Unamuno no lo perdonaría. Suscribíos, darles al botoncito de abajo. ¿Es un botón? Es un botón. Es un botón, pues darles al botón de abajo, suscribíos, y así estáis al tanto, porque tiene mucho por llegar, hay mucho por llegar nuevo en este canal. Y siempre mucho para la duda y la filosofía. Vamos a leer Paisajes del alma, que son una serie recopilatoria de artículos de don Miguel de Unamuno. Este en particular, que vamos a leer ahora, se llama La Atlántida. En estas horas lentas y preñadas en mi confinamiento, en mi aislamiento en esta aventurosa Fuerteventura, me doy a rato a leer libros que me han procurado y en los que se habla de casos y cosas de estas Islas Canarias. Los mejores libros, ingleses. He estado leyendo sobre el origen de estas islas y me he armado una regular confusión en la cabeza con todas estas andróminas geológicas. Si las islas se han destacado del continente africano, si han surgido por sucesivos levantamientos volcánicos del fondo del océano, y esto dirán que parece lo más probable, si en un tiempo remoto, antes de venir el hombre a nacer, sufrir, soñar y morir en la tierra, formaron parte de un continente, hoy sumergido, entre el antiguo y el nuevo mundo, y hasta si estuvo o no dividida la tierra en dos continentes, mejor contenido, sólido, uno del norte y otro del sur. Y a todo esto llega a cuento la famosa Atlántida de Platón, aquella en que el poeta habló en dos de sus diálogos, en el Timeo y en el Critias. El poeta, he dicho, o sea, el creador, y no el filósofo, no es el amante de la sabiduría.
aunque ¿es posible crear no amando la sabiduría y no la ciencia, y posible amar la sabiduría no creando? Poeta y filósofo es lo mismo. Sabio es ya otra cosa. Es algo que en su acepción hoy corriente poco o nada tiene que ver con la sabiduría. Todo gran filósofo es un poeta. Y todo gran poeta, un filósofo. La lógica de Hegel y la ética de Spinoza son dos de los más grandes poemas que han sido escritos. Platón descubrió la Atlántida como poeta, nada más que como poeta, es decir, nada menos que como poeta. Platón inventó, mejor que descubrió, creó la Atlántida. Porque se dice inventar de algo que no existía antes, así la invención de la pólvora, la invención de la imprenta. Y se dice el descubrimiento de América, aunque ¿no fue también inventada, creada América? Sí, y por el que le dio nombre, por Américo Vespucio, o Vespucci, como he de demostrarte, lector, algún día. Porque la América como potencial ideal fue Américo Vespuccio, otro italiano, y no Cristóbal Colón, quien la inventó. Y quedamos en que Platón inventó, creó la Atlántida, una utopía, es decir, algo que no es de ningún lugar, que no tiene lugar, pero es que la utopía es de todos los lugares, es del infinito. Platón creó la Atlántida, lo mismo que Don Quijote creó la ínsula barataria para dársela a Sancho. Don Quijote, Don Quijote y no Cervantes. Porque fue Don Quijote el que creó, el que inventó, el que descubrió, si se quiere, la ínsula barataria. Verdad es que fue Don Quijote uno de los que crearon a Cervantes. Cervantes es hijo y no padre de Don Quijote. Y por algo más, y mucho más profundo que lo que se expresa con la consabida expresión cervantina de que cada uno es hijo de sus obras. El padre es hijo de sus hijos. Nosotros somos los que nuestros abuelos a nuestros antepasados. Platón inventó, creó, no descubrió la Atlántida y Don Quijote inventó, creó, no descubrió para Sancho la ínsula barataria. Y yo espero por la intercesión de Platón y de Don Quijote, o con la ayuda de ambos, inventar, crear y no descubrir la isla de Fuerteventura. ¡Qué nombre tan sonoro, alto y significativo! Fuerteventura, es decir, Ventura Fuerte. Y si a estas Islas Canarias se las llamó las afortunadas, a esta de Fuerteventura habrá que llamarla la fuertemente venturosa. No hace mucho la ha llamado un canario la isla del porvenir. Alude a cuando alumbrándose más agua, esa agua, algo salobre que guarda en sus entrañas ávaras, se pueda cultivar alfalfa y tomate, que soportan esa agua, y crezca la riqueza. Pero cuando crezca la riqueza de esta isla, y así lo haga Dios, cuando salga de esta noble y fuerteventurosa pobreza, cuando su austera y robusta desnudez se vista con el manto de esmeralda de la alfalfa, los ojos descansarán refrescándose en esa verdura. Pero, ¿y el corazón? ¿No se ablandará? ¿No se enervará el corazón? Esta es mi Atlántida, esta es mi ínsula barataria. Aquí me visitan, en larga esta antigua, en procesión de ánimas doloridas, todos los que en los largos siglos sufrieron la pasión trágica de mi España. Aquí vienen aves consoladoras a la par que agoreras, las almas de todos aquellos que sufrieron persecución por su justicia, por su espíritu de justicia y de verdad, las almas de todos aquellos que sucumbieron al poder infernal del santo oficio de la Inquisición, y esas almas me orean con su aleteo la frente enardecida de mi alma, esas almas me orean la inteligencia. Esta es mi Atlántida, esta es mi ínsula barataria, y oigo la risa, la terrible risa inquisitorial, la burla trágica de la envidia castiza que persiguió a Don Quijote durante su peregrinación por la tierra de los galeotes, de los yangüeses y de los duques. Oigo la risa ducal, oigo los soeces dicterios de los majaderos y miro al cielo y miro la mar, a este cielo fuerteventuroso, a esta mar fuerteventurosa, a esta mar que sonríe a nuestra flaqueza. Y la sonrisa es el remedio contra la risa. Puerto Cabras de Fuerteventura, abril de 1924. Don Miguel de Unamuno. Del Bilbao mercantil al industrial. Admiramos a este Bilbao, al grande, al de hoy, y nos enorgullecemos de él, no sin cierta melancolía. Sin embargo, tanto más que cualquiera otro de sus hijos, los que le hemos visto crecer y romper sus viejos pañales, los que llevamos en el cogollo del corazón
y de la memoria al Bilbao chiquito, al Boschito de antes de la última guerra civil. Después de ella se hizo la gran metrópoli vasca. Oh, aquel Bilbao de 1874, cuando eran estradas frestoneadas de zarzales, con sus rosas silvestres, las que hoy son calles en el ensanche. Aquel Bilbao de la Plaza de la República de Abando, de la Plaza de Albia, donde solía ir los domingos a presenciar los corros de baile aldeano aquel Antón, el de los cantares, que hoy en imagen de bronce medita en el lugar en que fue la plaza. Y aún aquel Bilbao nos parecía algo nuevo, algo otro. Leíamos las melancólicas reflexiones de Adolfo Aguirre en sus Excursiones y Recuerdos, bellísimo libro, cuando nos hablaba de un Bilbao para nosotros desaparecido. Y los más curiosos, nos íbamos a las averiguaciones de las antigüedades de Cantabria, que a fines del siglo XVII publicó el padre Gabriel de Henao, jesuita, en que al hablar del Nervión nos dice de sus riberas que están los campos y collados vecinos tan poblados de robles, la mayor parte del año verdes, que no hay un palmo de tierra desocupado, plantados por hileras tan en orden que componen una proporción agradabilísima, y cada distrito parece Temple y Aranjuez. Y agrega: añaden gracia y recreación las huertas, las cuales, sin otros riegos que el del cielo, producen plantas, árboles y frutos regaladísimos. Dentro de la misma villa hay también muchos jardines, cultivados con gran esmero, y el azahar de los limoneros y naranjos en unos y en otros halaga varios tiempos el olfato. ¿Cuántas veces ha sacudido a mi memoria este paisaje del jesuita del siglo XVII, el Temple y el Aranjuez de las riberas de mi Nervión nativo? Y cuántas veces, recordándolo del azahar de los naranjos bilbaínos, me ha llegado desde mi niñez el perfume del azahar de los naranjos que crecían en la huerta que mi abuela tenían de Husto y donde viví algunos veranos. Naranjos hay que, como las magnolias perfumadas de la vieja Plaza Nueva, se vinieron a tierra. El 6 de marzo de 1802 dirigieron a Godoy un memorial elevado al Supremo Consejo, las Comunidades Unidas de la Villa de Bilbao, su consulado y el cuerpo de propietarios de ellas, y en este escrito, notabilísimo por fondo y forma, se dice: este solo sitio parece creado por la naturaleza para establecer el comercio del norte, hacer feliz a Vizcaya, abastecer las Castillas y atraer a los extranjeros. Mercantil fue, en efecto, el engrandecimiento de la villa, villa de mercaderes. La ría, nuestra maravillosa ría, y no propiamente las minas, ni menos las fábricas, le dieron su primer fomento. Por las rías entraban mercaderías de ambos mundos, de Europa y de América, a las Castillas, de que era el principal puerto el de nuestro Bilbao, del Bilbao que hoy llamamos chiquito. Salían también productos industriales de fabricación vizcaína, aquellos bilbois o bilbaos, como se les llamaba en Shakespeare, una vez a unas espadas y otra vez a unos grillos. Estoque para las manos y grillos, para los pies de los caballeros de Shakespeare, se forjaba en las viejas ferrerías de forja catalana, que al borde de los rientes y claros ríos de Vizcaya trabajaban el hierro de Somorrostro. Pero la vida civil del señorío a que acaudillaba Bilbao era una vida agrícola y mercantil más que industrial. Agricultura, ganadería, navegación y comercio, industria modesta y recatada. Claro está que la industria lleva consigo el comercio, que el fabricante se apoya en el mercader y que en rigor es el reparto y el cambio los que sostienen a la producción, a tal punto que en una gran industria prospera o decae, se alza o se postra, según la dirección mercantil, más que según la dirección industrial que se les imprima. Lo interesante para una fábrica es saber dónde, cuándo y cómo se ha de adquirir
la primera materia y dónde, cuándo y cómo se han de vender el producto. Y las crisis, las terribles crisis, provienen de que en vez de depender la industria del comercio, la producción del reparto, llega a depender el comercio de la industria, el reparto de la producción. Mas aún así, esta desproporción entre la industria y el comercio, este dominio del tendero por el fabricante, trae el elogio y el juego de los valores, lo que se llamó en Bilbao el cerdo, y esas terribles crisis que tan en lo vivo han aprendido la villa de los mercaderes del Nervión, de los mercaderes hechos fabricantes y luego agiotistas, de los que sintieron la quiebra del ferrocarril de Tudela a Bilbao y luego la de las obligaciones de la Casa de Osuna y después lo de las navieras y más tarde lo de los marcos y así por el estilo. Es que se habían salido de su paso los seguros mercaderes, de quienes se decía que antaño jugaban al tresillo a paca de cacao el tanto. Los que hemos visto nacer el Bilbao de los Altos Hornos, los que hemos visto levantarse las humeantes chimeneas de ambas riberas del Nervión, donde crecían los robles en tiempos del Padre Nuestro, los que hemos visto tenderse un manto de humo, remezquido a veces con niebla, donde vagaba un resto perfume de los azahares, de los naranjos y los limoneros de fines del siglo XVII, luego, en nuestros días, ha habido que pensar en un parque, y ha sido preciso subirles a respirar al chanda a los bilbaínos industrializados. Nosotros subíamos por nuestros pies, pies de corredores de comercio. Aquel viejo Bilbao mercantil, el de los escritorios de comercio, el de los corredores, el de los tenderos, era un Bilbao literal y de pequeña burguesía, de clase media. El Bilbao de las fábricas, el industrial, trajo con la plutocracia, la de los nuevos condes siderúrgicos, la agitación obrera, el socialismo proletario y pareció por un momento peligrar el viejo y noble y cívico liberalismo. El liberalismo, que es un producto mercantil más que industrial, el liberalismo, que sale del almacén más que de la fábrica, el liberalismo pareció peligrar. Las huelgas hicieron peligrar de un lado y de otro, por una y otra parte, los eternos principios liberales. Sufrió una honda crisis el comercio de las ideas. El comercio de las ideas, el comercio y no la fábrica de ellas, porque las ideas cobran su fuerza del comercio. Rigen el mundo del espíritu no los forjadores, sino los repartidores de ideas. Y esto os lo dice bilbaínos, hermanos míos, uno de los vuestros, que no solo reparte, sino que forja ideas, que es no solo comerciante, sino fabricante de ellas. Pero el repartirlas, el distribuirlas, el cambiarlas, le ha hecho liberal. He conocido el viejo cauce del Nervión, junto a la rampa del Urribitarte, y le he visto desaparecer. Su recuerdo va envuelto en el aroma de los azahares de nuestra huerta de Deusto. ¡Ay, mi Bilbao! Mi Bilbao! Pero que viva y crezca, que también yo, gracias a él, crezco y vivo. En la ciudad de Bilbao, Don Miguel de Unamuno. En horas de insomnio. Me voy de aquí, no quiero más oírme. De mi voz toda voz suéname a eco, y a falta así de confesor, si peco, se me escapa el poder arrepentirme. No hallo fuera de mí, en que me afirme, nada de humano y me resulto hueco. Si esta cárcel por otra al fin no trueco, en mi vacío acabaré de hundirme. Oh triste soledad, la del engaño, de creerse en humana compañía, moviéndose entre espejos, ermitaños. He ido muriendo hasta llegar al día en que espejos de espejos soy me extraño a mí mismo y descubro no vivía. Hecho teatro de mí propio vivo, haciendo mi papel rey del desierto. En torno mío yace todo yerto, y yo, yerto también, su toque esquivo. En vez de hacer algo que valga, escribo. Al afirmarlo todo, no estoy cierto de cosa alguna y no descubro puerto en que dé tierra al corazón altivo. Me desentraño en lucha con el otro, el que me crean, del que me creo potro, y en esta lucha estriba mi comedia.
Pasan los años sin traerme cura, bien veo que es mi vida una locura, que solo con la muerte se remedia. Dejar un grito, nada más que un grito, aquel del corazón cuando le quema metiéndose el sol, pues no hay sistema que diga tanto. Dice el infinito del desengaño, dice cómo el hito cayó que nos marcaba la suprema jornada de ilusión, dice la extrema resignación a lo que estaba escrito. ¿Definiciones? Sí, buenas palabras, que aunque presumen ser abracadabra, no nos abren tesoro verdadero. No se cura la vida con razones, espacio, tiempo, lógica, sayones, sin compasión de todo cuanto espero. La Tierra un día cruzará el espacio celeste convertida en cementerio de civilizaciones. El misterio triunfará de la vida, pues reacio fue siempre la razón. Me pone lacio el ánimo al pensarlo. ¿Acaso es serio del mundo así entregarse al loco imperio de cuya vanidad nunca me sacio? Cruzará, vanidad de vanidades, muerta, la soledad de soledades, sin principio, sin fin y sin objeto. Mas entre tanto, corazón, pelea por esa vanidad. Tal vez la idea logre aplacarte, corazón inquieto. Don Miguel de Unamuno. Salamanca. Alto soto de torres que al ponerse tras las encinas que el celaje esmaltan, dora a los rayos de su lumbre el padre sol de Castilla. Bosque de piedras que arrancó la historia a las entrañas de la tierra madre, remanso de mi quietud, yo te bendigo, mi Salamanca. Miras a un lado, allende el Tormes lento, de las encinas el follaje pardo, cual el follaje de tu piedra, inmoble, denso y perenne. Y de otro lado, por la calva Armuña, ondea el trigo, cual tu piedra de oro, y entre los surcos, al morir la tarde, duerme el sosiego. Duerme el sosiego, la esperanza duerme de otras cosechas y otras dulces tardes. Las horas, al correr sobre la tierra, dejan sus rastros. Al pie de tus sillares, Salamanca, de las cosechas del pensar tranquilo que en año tras año maduró en tus aulas, duerme el recuerdo. Duerme el recuerdo, la esperanza duerme y es el tranquilo curso de tu vida como el crecer de las encinas, lento, lento y seguro. De entre tus piedras seculares, tumba de remembranzas del ayer glorioso, de entre tus piedras recogió mi espíritu fe, paz y fuerza. En este patio que se cierra al mundo y con ruinosa crestería borda, limpio celaje, al pie de la fachada que de plateros ostenta filigranas en la piedra, en este austero patio, cuando cede el vocerío estudiantil, susurra voz de recuerdos. En silencio, Fray Luis quédase solo meditando de Job los infortunios o paladeando en oración los dulces nombres de Cristo. Nombres de paz y amor, con que en la lucha buscó conforte y arrogante luego a la brega, volvióse amor cantando paz y reposo. La pacibilidad de tu vivienda gustó, andariego soñador, Cervantes, la voluntad le hechizaste y quiso volver a verte en el reposo quieta, soñar contigo el sueño de la vida, soñar la vida que perdura siempre sin morir nunca. Sueño de no morir es el que infundes a los que beben de tu dulce calma. Sueño de no morir, ese que dicen culto a la muerte. En mí florezcan, cual en ti, robustas, en flor perduradora, las entrañas y en ellas talles con seguro toque visión del pueblo. Levántese cual torres clamorosas mis pensamientos en robusta fábrica y asiéntese en mi patria para siempre la mi quimera. Perdenoso cual tú sea mi nombre, de los tiempos la roña resistiendo, y por encima a un náufrago del mundo resuene limpio. Pregona eternidad tu alma de piedra, y amor de vida en tu regazo arraiga, amor de vida eterna, y a su sombra amor de amores. En tus callejas, que de sol nos guardan, y son cual surcos de tu campo urbano, en tus callejas duermen los amores más fugitivos. Amores que nacieron como nace en los trigales amapola ardiente para morir antes de la hoz.
dejando fruto de ensueño. El dejo amargo del digesto hastioso, junto a las rejas se enjugaron muchos, volviendo luego, corazón alegre, a nuevo estudio. De doctos labios recibieron ciencia más de otros labios palpitantes, frescos, bebieron del amor, fuente sin fondo, sabiduría. Luego, en las tristes aulas del estudio, frías y oscuras, en sus duros bancos, aquietaron sus pechos encendidos en sed de vida. Como en los troncos vivos de los árboles de las aulas, así en los muertos troncos grabó el amor, por manos juveniles, su eterna empresa. Sentencias no hallaréis del triboniano, del peripato no veréis doctrina, ni aforismos de Hipócrates sutiles, jugo de libros. Allí Teresa, Soledad, Mercedes, Carmen, Olaya, Concha, Blanca o Pura, nombres que fueron miel para los labios, brasa en el pecho. Así, bajo los ojos de la divisa del amor, redentora del estudio, y cuando el maestro calla, aquellos bancos dicen amores. Oh Salamanca, entre tus piedras de oro aprendieron a amar los estudiantes, mientras los campos que te ciñen daban jugosos frutos. Del corazón en las honduras guardo tu alma robusta. Cuando yo me muera, guarda, dorada Salamanca mía, tú mi recuerdo. Y cuando el sol al acostarse encienda el oro secular que te reclama, con tu lenguaje de lo eterno heraldo, di tú que he sido. Don Miguel de Unamuno. La palabra. Llave del ser, fue en principio el verbo, porque el que se hizo todo cuanto muda, y el verbo es la cadena con que anuda, dio en los dispersos granos de su acervo. Por él el hombre deja de ser siervo, se vale de él en la batalla ruda, y en él la apaga cuando su alma suda, como en la fuente tras de acoso el ciervo. Sea de Dios santificado el nombre, que es Dios también, pero fue con la palabra como creara el mundo en un principio. Con la palabra, como Dios, el hombre su realidad de idea forja y labra. Nunca la profanéis, agüero ripio. Don Miguel de Unamuno. El fracaso de la vida. Cuando el alma recuerda la esperanza de que nutrió su juventud, comprende que la vida es engaño y luego emprende soñar que fue lo que no fuera. Avanza así con sus sueños, mas no alcanza lo que esperó. Soñando, se defiende y llega al fin aquella que nos prende con el lazo de la última membranza. Para ver la verdad, no hay mejor lumbre que la lumbre que sube del ocaso y que luego el verdor trueca en herrumbre. Lanzadera fatal urde el acaso de la vida en la trama de la costumbre. Toda vida, a la postre, es un fracaso. Don Miguel de Unamuno.